Tata, iyatshisa into yalapha phandle. Eyi, kutshisa nyhani nkosikazi. Kwakundizame ngento yokusela apha. Okay, tata, kulungile. Tata, yaba uba siyakhula ngoku. Kwaye umakwam, ufanele uba uthatha umfazi. Yho, andisakholwanga nangulo anti ulapha. Oko besenza into enye. Kunini etshaya sinxaniwe thina sifuna idrinki apha. Kunini simcelile uba mazele idrinki. Awuzenzeli na wena idrinki? Phakama mama uzenzela phaa ngumntana omntu oqatshwe ndim, hamba. Hayi ke wena mama, sukuyibaxa into. Yhu. Uyipurile? Ewe, ndiyipurile. Ngoku ingathi inezizoka ngaphandle. Yho, iphantsi ayeze nale drinki. Yhu. Ndithi ndigcwalise. Hayi, phela. Enkosi. Ndigcwalise. Yebo. Uthi ndihlale kucawa kuma. Kodwa ndifuna ukubalisela yena. Oh, uyaziba yintoni mama? Ye mama, uvile ukuba uMawande uyathatha? Ewe ntombam, bendike ndayiva le nto ngoMacirha. Uthatha ba? Nguzethu kaloku uyophinde ube ngubani? Yho. Wesiba ke wena mntazi uzawuphamela ke yena ke. Kunalo wazethu. Shame. Asuzofika athi xa efika emzini ke ngoku because akaqhelanga nezinto ezininzi. Mama, funeka uyoyiqonda le nto. Hayi mntanam, ngeke kaloku ndiyayima kanjani. Yini ufunde kangaka uphinde kukhona amaxwebhu azothathwa ngoku. Hayi ndiyaya mntanam. Owu, ukuba bendinomakoti apha, yandingavuki ngatseni. Eyi, awube ke ndimvuke. Ndike ndidlane indlebe naye lo unyana. UMamcirha uyimele le. Eyi nyana. UMamcirha ufuna umfazi apha kweli khaya. Ewe, naye uthi ukhona esembonile. Unenhle lapho, uze nedrink apho. Yho, hayi ke kuye. Khawudigalele le ntombi ngedrinki yakhe esithetheni. Yazi ke tata, khona into ebendifuna ukuyithetha apha. Sidibene siyifemeli. Khawuduze nazo nkosikazi. Yazi ke tata, uZethu njengoba khona lo mfana ancumisana naye uMawande, khona into amxelela yona uba ufuna ayitsho apha efemelini uba ufuna ukumzeka, and iyafumaniseka uba bangafika nangomso oku. Tyhini, yabona ngutata soyokuhlupheka apha ekhaya. Kowam utyebile, sifumana inkomo etyebileyo kutata. Tyhini, nyana, sekwazela apha kuloo mzi uba ityetyile. Sefuna udadenu ahambe apha ekhaya. Njengoba injalo ke tata, masibone ngomso sikulindile. Ye wena, khawume, yinyani le ndiyivayo? Inyani yantoni? Le yokuba wena uzothatha noMakwande. Uba utsho yinyani. Yasisokolisa kanjani, yazi siyigqibile nalena. Anoda afike ngokukhala iphepha kaloku. Unyanisile mfethu mani, makade kafike lo mlungu. Waniwe. Kumntu ukuthi kudala nje. Ewe. Uzakuthi. Ewe mani madoda. Impilo inhle kodwa. Kuyaphileka kodwa kunjani mlo? Hayi ucingeka madoda. Uyacingeka mlo. Kuhle kodwa apha ekhaya. Hayi. Njengoba ubona nawe mlungu zonke into sezigcwalile lapha mlungu. Umsebenzi wenzeke kakuhle. Okay, ndizakubona. Uma masike sijongeni la ngaphakathi ukuthi yonke into niyenze ngendlela. Hayi ungajonga mlungu yonke into apha ihamba ngolayini. Ngenxa yexesha man. Yonke izinto zimthembelele. Mlungu. Sekushotana nomfazi qha ngoba uzofudumeza ekhaya. Ewe. Hayi ndiyaniva nto zakuthi. Ndiyabulela mani. Ndizophinde ndicela ukubamba izandla futhi okwesibini ngoba intliziyo intle, ndinolonwabo. Ewe, ndinovuyo. Ewe, ndibambe lapha. Ke ngoku bafo bam, indima yemali ndizoyenza kanjani? Ngubani ozomtransferela? Ndizotransferela wena noba ndizotransferela yena ubhuti lo? Hayi, utascrof noba ungayifakele lapha kuwe mlungu. Okay ke utascrof owenze njalo mfo wam. Mna ndizokutransferela imali uba nodibana kuyo le mali, imali eyi-one vele. Njengoba ndizoyifaka lapha, wena ufake yakhe. Yahlo. Uzofaka eyakhe kuye. Ngo ekhaya. Ngena nyana. Ngena. Kuhle thoko lam. Kuhle jolele lapho kuhle. Hayi chiphethe mntanami madoda. Ntombi enkulu. Kuhle kuwe. Ndiyabona. Hlala phantsi nyanama. Ewe. Hlale phantsi nyana. Hlale phantsi. Kuhle ekhaya. Kuhle nyana ma. Ihambe benjani nyana? Uxhego lam. Hayi. Andifuni ukuxoka, uhambo lwam apha endleleni ibe lihle kakhulu. Khanti benawo namagingxigingxi la. Nolothuko kaloku uma usendleleni nezinto ezi ziyenzeka ezimbi apha endleleni. Ndibonga uba ude wafika, tsho ukuthi izinyanya zihame nawe. Ewe ma. Awutsho nyana, laa ndlu ubuya kapha hayi ide yagqitywa yona. Ewe tata. Bayenzile abafana indlu yam, bayigqibile. Futhi heyi intle kakhulu. Usenokonwaba nawe ubungayiboni. Nyana, hayi usebenzile nyana, usebenzile. Kodwa utshata ngomfazi ke kuloo nto. And ke ndinayo intombi okanye uyithatha. Ukhona lunolwazi apha, ufundile. Uthini na mama? Ikhona nje intombi beseliyibonile nje ekuthiwa nguZethu igama. Tshini, uthini na nyana? Rhali uzohlala phela xa kukho limdaka. Hayi nkosikazi, Mamcirha. Zandibonelwa pha kuwe. Myeke unyana uzozibonela ngokwakhe intombi azoyikhetha. Ucima sisithumane unyanam. Cha, oyitshata ndifile ntombi. Osisela amaqaba apha kwam, sifundile kaloku thina apha kwam. Tshini, siyafaka loo nondatshazana ngoku. Ndizoke ndiyibone ke le nto yakho mama. Ngoba ngoku indlela othetha ngayo ayindonwabisi ngoba uZethu lo ndibone lukhulu pha kuye. Eliqabe njalo. Hayi. Bafo wam, khondithathele isitulo phakathi ke ndithi ndihlala apha phantsi ndifuna ukundibalisele eli bali. Ewe. Ndiphathele lona. Mandikwenze njalo mkhulu njengoba usitsho. Ewe. Ewe. Andikubekele mkhulu. Siyabonga nyana. Siyabonga nyana. Uyaguga umntu lo. Eyi. Ukukhula nje nyana. Nyana, awundibalisele ngokwangekhoyo umamakho uMamcirha. Tata wam, le nto ibumila kanje. Ndibone intombi khona phaa ngaphesheya. Ewe. Ekuthiwa nguZethu. Ewe nyana. Ngoku ixhego lam ndiyaphoxeka ngoku xa ndinova umama Kanti yena kukho intombi andibonela yona. Kanti eli khaya eli ndisafuna likhule lande. Xa ndizawukhethelwa ngoku umfazi, eyi koba nzima. Hayi nyana, ndikwicala lakho. Undifuzile nam intombi le uMamcira, zange ndimbonele mna, ndazibonela mna ngokwam. Ndikwicala lakho nam nyana, thatha intombi le uyibonileyo efanele uba kweli khaya. Ndikuva kahle cela. Ndikuva kahle into enjalo. Sosithumana nam zandikhethele intombi. Molo Zethu. Molo Makwane. Awukuthuli pheli ntombazana. Sike sixoxe nje. Okufitshane nje okuphuthumayo. Kodwa ndudlulisile umyalezo bazalini. Akhange balento. Hayi kuhle ke ntombazana. Kuhle. Andibonge. Molweni ntombazana. Ewe ntombi enkulu, mandibonge. Ewe, ndiyathemba uba ekhaya bazojabula. Nam ndithemba kanjalo. Ewe sisi. Bonga mna kuwe. Tyhini qobokazana elihle kanje. Duhle ntombazana. Yini intombi entle kanje enguZethu? Hayi umama uyadlala. Sebenzela ukuba ndilobole lo mntwana. Khathi ke ndiyiposti ke le foto. Ndifuna aba bacimba abarishi bodwa, bacimba omnye umntwana ngeke atshate kube lihlwempu. And izotrenda. Ndizobakhombisa. Khawutshalo ntombi, thenga ngemfuleni kuhlaleleni kangaka. Yini? Hayibo dadewethu bayibona le nto? Iyawubheka apho. Intoni ngoku? Yho, hayi wethu kufihle le nto. Yibo, yintoni ngole? Jonga. Yenzeka njani le nto noZethu? Yenzeka njani? Hayi mama, funeka ilungiseleni into. Mama. Inabona izobona. Jonga uZethu ngubangwadle mama. Hayi. Intoni ngoku le? Ayifuni ukuthethwa kaloku le nto. Mfazi mama akakwazi nokwamisa uZethu ukhona. Ah, mntanam ukhona. Ah, mandiye kaloku, mandiye ngoku, ngeke kaloku. Hayibo. Mfazi. Hayi khawuze ngapha ntombi, khawuze. Mamfazi, kwenzeka njani ngoku ndabona unyana wakho sefuna noZethu ngokwemfuleni? Ntoni? Ndikuxelela ungaxokisi kaloku. Rha, elaa dosho libe njani noma Ndixoka yonto kaloku, umntana efunde kangaka phaa elinde umtshato. Hayi, yima kancinci. Yima, ndizoyilungisa nto. Ngoku funa ndiyikhalezise futhi ngoku. Hayi, ilungise ngokonakala. Ndizoyilungisa mfazi, umakwanda undiqhala kakubi. Ha, mfazi mandihambe. Uyilungise nto. Ndizoyilungisa, khululeka. Ha, ndiqhala kakubi umakwanda. Ha, uthe unana lo mntwana? Hayibo, kuni ndimxela ngoZethu. Hayi. Matusi. Matusi. Awuphuma. Ophula mntakho. Hayibo injongo ingxaki yakho. Ophula mntakho. Ngubani mdala tshona? Ndithi khupha uZethu apha, ahlukane noMakwande. Umxelela loo nto ndithe makahlukane noMakwande. Yima mfazi wena ungenaphi ngokontsho? Ungenaphi wena? Ya ke, xa ujongile wena unyana makatshata kuqala kalapha. Ungatshata sisi linjalo. Awujonge unokwazi. Bobheka unokwazi. Unokwazi uyityakazile imfundo nondiqaba kalapha. So ke sibone ke ntombi.